Buenas tardes, queridos amigos y amigas de tu farmacéutico en línea, tu amigo, tu farmacéutico, informándote sobre un medicamento espectacular para la tos. Aquí te traigo este medicamento, te lo puedes tomar con los ojos cerrados. Antux, tratamiento para la tos que alivia y además no contiene glucosa. Este medicamento lo recomiendo 100% para la tos seca. Espero les sirva la información y bueno, hasta el próximo video. Que pasen un excelente día. Suscríbanse porque seguiré trayendo más información sobre qué pueden tomar para las diferentes patologías que presenta el cuerpo humano. Nos vemos.